Quintu è ultimu ghjornu in Loretu di Casinca ind'È campà quì nant'à RCFM, Facebook è Instagram. Emu à compie dunque a nostra spassighjata in Loretu in musica cù dui fratelli appassiunati dunque di musica è di cantu, Petru Ghjuvanni è Ghjuvan Francescu Mattei. L'occasione per noi di rende umagiu dinò à Ghjuvan Teramu Rocchi. RCFM, È campà quì. Allora, hè vera chì ci hè un'affezzione particulare per u mo paese. Bon, per avà spartu u mo tempu trà Bastia è Loretu, perchè chì hè più comodu per u travagliu, ma pensu sempre à ricullà, è hè vera chì hè in Loretu chì mi sentu assai bè. Dunque, quandu ci pensu, hè vera chì ci hè tutta a mo famiglia, u mo babbu è a mo mamma sò di Loretu, i so parenti anch'elli, i mo arcicaccari sò di Loretu, dunque ci hè una lea particulare è un attaccu speciale. Noi avemu a chance d'avè un paese chì hè vicinu à a piaghja, dunque ci permette di cullà appena quand'ella ci pare. Dunque, què hè una grande chance per noi, ma per u paese dinù, perchè finalmente e persone chì sò ubligate di campà appena fora di u paese per ragiò di travagliu in generale, ponu rivene quand'elli anu un tempu di libertà, sia e vacanze, sia i weekend. Allora, hè vera chì in Loretu ci hè veramente una relazione speciale cù u cantu, è ancu di più, s'o possu dì, ci hè un'ascolta speciale, perchè chì a ghjente stà à sente è a meludia, è e parolle, è a puesia, è ci hè veramente un rispettu per u cantadore. Dopu, quandu si canta, si canta, dunque, ci sò i ghjorni aspettati, vale à dì e feste ponu esse patrunale, in Loretu assai u 15 agostu è l'8 settembre, cum'è in altri paesi in Corsica. Dunque, sò ghjorni induve a cumunità aspetta i canti, è dopu ci sò ancu una vita, mumenti spudichi, induve qualchissia pò lampà o una paghjella, o una canzona, o un chjama è rispondi, è dunque ci hè veramente una cultura, possu dì, di u cantu è di a puesia. In ogni paese ci hè qualchissia chì canta, solamente quì in Loretu ci hè assai mondu. Emu sempre intesu cantà a ghjente, l'anziani, i giovani si sò messi à praticà un strumentu, soprattuttu a chitarra, è dunque hè vera chì ci hè una vera dinamica di gruppu. Quandu no ci ritruvemu, à l'occasione di feste o nò, subitu vene u cantu. È l'ascoltu ch'ellu parlava Petru Ghjuvanni, hè vera chì ci hè un veru ascoltu, a ghjente quì hè sensibule à u sensu prufondu di a canzona è hè un veru piacè di cantà in Loretu. È a dicu eiu, bon, sò zitellu di u paese, ma l'artisti chì venenu quì à cantà dinù a dicenu, ci hè una vera ascultera. È po ci vole à ricunnosce chì ci hè l'impronta à a lascita di Ghjuvan Teramu Rocchi, chì hè statu scrittore chì hà apertu parechje strade è hà cuminciatu per aprele quì. Dunque a pupulazione hè sensibilizata à a scrittura puetica, à u sensu di a canzone è à e meludie. Avemu l'abitudine di dì chì ùn hè nimu prufetu ind'u so paese, ma ellu era, ind'u so paese, i paisani u tenianu caru è tenianu caru a so arte. Dunque hè vera chì giovani è vechji simu stati sensibilizati à l'arte, è soprattuttu à l'arte musicale. Nant'à u so scalone di petra maticciosa, ch'ottobre frisgiuleghja di sole è di piognu. Zitta vede u mare, à la posa pensosa, a mamma lascia corre luntanu lu so sognu. L'hà visti parte tutti i so 10 figlioli, à tempu di 20 anni, tale di tantu stentu. Li sradicò a vita di mastini taglioli, è i si ne purtò cum'è frasche u ventu. Ohi vasgi, ohi vasgi, toccu d'estate quandu l'un l'altru ghjunghjia à passà qualchì ghjornu. A notte si lasciava andà spera tandu, ellu era per sempre in casa u ritornu. Ma sò passati l'anni è l'inghjuliusa attesa, inguizzitu i tratti, hà stancatu lu core. S'hè chjosa ancu a manu d'essesi tantu tesa, è quandu di statina ch'un addiu more. Nant'à u so scalone di petra maticciosa, ch'ottobre frisgiuleghja di sole di biognu. Nant'à u so scalone di petra maticciosa, ch'ottobre frisgiuleghja di sole di biognu. Ritta ver di lu mare, silenziosa è zaragosa, a mamma manda in pezzi ssu sciauratu sognu, a mamma manda in pezzi ssu sciauratu sognu. È cù di musica chì si compie a nostra spassighjata sta settimana in Loretu di Casinca ind'è È campà quì, à ringrazià vi à tutte è à tutti è vi dicu à prestu ind'un altru paese. RCFM, È campà quì.